janja nangsukha le o dogan baki bo rwphailiya. Abo tini malik phaikhe to omo lachima singsa wngnai. Tini hisab khaima se 2000 ni mal ta. Omo tok khirai bo 5000 rwthai rwphaiya, abo pung khirai bo 6000, yang tok khirai sato bo 7800, yang bohok bo 10,000, obo 1,50,000 manthai o bai uanasukha le. Omo tini malik no rang rimaya khe malik bo tini bon le bo uanasukha khar thangma chana kha. Mal bo kwrwi khe omo. Kwrwi khe omo bokhorok tension wng tongkha omo. Ei, yang tei glass sijak phaikhe dei. Obo yang malik phaikhe tini bwswk bwjak. Dar tu dei. Bokhorok tension wng tongkha tei rwphaikhe dei. Khwna khwna khe. Today tei tini malik phaikhe bwswk bwjak rang bo rwimaya sotro mas. Sotro mas rang rwphaiya omo jol sukalai omo bokhorok jam wngkha kani. Bo kwrwi khe omo bo paijak, omo chips bo kwrwi khe yang bo kwrwi khe omo. Sobo sotro mas baki bo wngya. Okay. Phone khaikhe le thwikya, tamni sanai abo dogan baki. O, ma, ani malik se phone khai tongkha le, abo rang bo kwrwi dogan, abo bahai khe rang rohornai tini. Da godo tabuk ani dogan baki rok maya, rok maya, nono kisa leri rwkhai wng lak diba da kodo. Obo yang ani bo baki bisi bang thangkha, baki bo rwphaibai ya, abono ang nono no chinta khai paio thaisingo da kodo. Do keba phaina khe phari ta. Yang dogan baki bangjak rang short wngwi abo nono bahai rwnani abono ang uanama ses wng nokha le. Da kodo nwng tei koyek din pore mankhai chukya diba? Da go phaina khe phatta. O munisu nogo tongno kwrwi no thangnai gana. Bana ma khe kok rwi tongle. Sojma, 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 sojma. Nok tong. O malik. Da kono phaiya. Are o lama rok tamo bachal wali rok pa. O kosto ma phai le. Jet. Do do. Tei dui tin jaga thani gurna tongkho. Tini ba swng lak ble ekdom bejalo kwlaijak abo. Yang baki rok bo rwphai. Tini ba swng lak ble yang o baki saki rwphaiya abo. Thu, tamani abo kok rwjakma phone no call khai bwlasa phai phai phaikha tamano ang bo nang tong ble ang bo yang ang khai koi bar phanya sala. Omo hai ta khai ang mano nang. Oro tei koyek din tongani ta ani wak masa sujuru tongo, aborok kisa phalwi phano nono bebosta khai ma rwswnai ta abo yang ani bo baki kwbang abo soitor mas wngwi se rwphaibai ya, abono ang uanamani biri mangsa nwng ma tongsu da koto abo da koto tini ba swk wng lak ble abo ani wak masa tongmani abo phano phalwi ma rwswnai ta. Thai maya, rwphaiya. Lockdown ni jorao twislung besero khangrai hakor ang khurmani. Khangrai bai khejagwi dipor mai ma chaya chesem. Borok first phaijago kale, abo tini khe thikya ma, ma kharsinai abo. Jorao. Lockdown ni jorao twisa rukungo latia hakor ang khurmani. Singi bai swkjagwi yakswi. O Pheklai, nogo da nwng? Malik sai rohoro rang rohorde bo tini. O Pheklai, nok kwrwi da? Ha? Bengo thang. Bazar thango. Bengo thang. Bazar thango. Bazar thana leri tongkha. Bo thana nwng bro? Kamalghat o. Kamalghat o? Chor sala sa. Chor sala sa. Oi, putha de, putha, putha de, putha de. Oi, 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 tamo ano tu putha tamo, bota je tamo, thare, bithai nang, nang bithai. Heplai rang riya, ama ke botha de hindu khlai na. Heplai botha rang riya, thare botha thare, ang thare, ang no tamo le sei. Tano odun bo sana, tano odun bo. Nwng tano auto bwthak di, bwthak ya sa ang kai. Ang bwthak ya tabuk, sare tam sana ne, bethana ne, sare, ana, sare. Ei, nokho gare, malik sai rohoro. Nokho gare. Rang sai nokha. Malik sai rohoro, malik. Ara no tum bura no haja. Bura sare. Malik sai rohoro, nwng tini rang rohona kok, tamni rohoya. Rang rohona kok, tamni rohoya na. Dore ama ya tam lagana rang sai tokha na, tao bazar thang somoi ya. Hori bo, tini no. Malik sao. Tai rang liya, thangwi sai din, tai rang maya, chotro mas mus tai rang. Nang dar ya. Oi, aha ko, ani gari bar sai thang, oi, aha ko. Ya kaya bon tini. Nini mali, nini mali no thang sai de, tai rang mali ya. Nono phunu.